Ada kayak kandang ayam. Jadi tuh kayak ada orang ngetok-ngetok martil. Lagi kayak matiin aku itu. Tak, tak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, pada malam ini kita berjumpa kembali ya, sahabat AKC Misteri, dalam istilahnya satu cerita mitos. Nanti ada misteri-misteri orang tuh jadi ketakutan dari misteri goib gitu. Oke, di acara ini ya insya Allah jadi pelajaran mungkin buat diri kita sendiri nih. Ini siapa namanya? Nama saya Aditya Wahidudin. Aditya Wahidudin. Wahidudin. Ini dulu Wahid itu presiden. Gitu. Nah sekarang Wahid di sini mau jadi narasumber. Iya. Iya, benar. Dari mana, Pak? Apa aja tuh? Adit dari mana? Dari Kembangan. Oh, Kembangan. Nah, biasanya di Indonesia itu ada istilahnya, istilah-istilah mitos adat atau mitos wilayah-wilayah setempat gitu. Di AKC ini kita emang sering menguak mitos-mitos. Kita ke tempat-ke tempat yang kalau kata orang tuh serem gitu, Dit. Makanya di sini ya kita bercerita aja nih kisah-kisahnya. Karena Allah ngasih nikmat kita itu baik yang zahir maupun yang gaib gitu, Dit. Ada nikmat zahir dan ada nikmat gaib. Apa nikmat gaib? Banyak kisahnya. Apa nikmat zahir? Ya banyak kisahnya. Baik, sahabat AKC, kita sering ketakutan gitu. Kalau dulu di adat orang Betawi itu nggak boleh keluar maghrib gitu, Dit. Iya, benar. Terus tengah malam pulang juga jangan terlalu tengah malam, jam 12 malam atau jam 1, takutnya diintilin atau diikutin. Itu makanya di sini kita cerita pengalaman nih, Dit. Jadi pengalaman itu ya mungkin jadi iktibar aja gitu buat kita gitu. Apalagi buat penonton AKC Misteri ya, mudah-mudahan ini jadi sebuah iktibar dan juga minta doanya untuk berkembangnya channel ini. Subscribe, Like, like, dan komen, komen. Gitu. Ya, gimana di awal ceritanya? Ada nggak satu kisah misteri gitu? Ya kalau dulu sih ada. Dulu suka nginep di rumah saudara. Jadi pulang tuh maghrib. Sekitar habis ajan maghrib lah pulang. Oh, gitu. Kan saya naik ke atas. Nah pintu depan belum ketutup, belum ketutup. Belum tutup. Iya. Lampu juga masih pada mati. Nah saya tutup pintu. Nah pas saya tutup pintu, tiba-tiba TV nyala. Nyala sendiri. Nah saya juga kaget. Dan saya Remote-nya di mana tuh, Dit? Remote-nya nyelip di bangku. Oh, nyelip. Iya. Tahu nggak nyelip artinya apa? Keselip di bangku tuh. Terus? Nah, habis itu saya matiin dah tuh. Nyalain lampu, saya matiin TV, langsung dah tuh. Saya tanya ke cing saya. Cing, itu TV ada yang temerin nggak? Kagak tahu, kagak ada katanya. Katanya ada yang iseng kali. Saya jadi takut tuh. Masya Allah. Nah, kata saya, ya udah dah. Saya mandi, habis itu langsung sholat. Udah, awalnya udah biasa aja udah. Oh, udah gitu. nggak ada takut, iya. Jadi pada saat di umur berapa tuh, Dit? Umur berapa tuh ya? 19 tahun ya. Oh, 19 tahun. Iya. Udah balik dong. Udah. Oh, udah kenal cewek dong. Oh. Tuh, pemirsa AKC, kalau kata dia dari pengalamannya, waktu dia nginep di rumah encing itu pamannya. Terus dilihat, pas dia masuk dilihat, langsung dibuka pintu mungkin kali ya. Iya. Buka pintu langsung keluar ke ruang tamu. Kaget. Kaget. Langsung kaget, dilihat TV hidup sendiri. Tapi ada sesuatu nggak yang kelihatan di situ, Dit? Kalau sesuatu sih nggak ada. Iya. Itu akhirnya katanya TV-nya hidup sendiri. Jadi apa itu benar-benar dari gaib? Apa itu benar-benar ada efek dari energi makhluk lain gitu? Ya, makanya dua hal yang harus kita ambil pelajarannya. Satu, kita konsultasi dulu gitu, Dit. Suruh encing ente tuh konsultasi. Bawa tuang servis, Dit. Ya mungkin error ya, misalnya. Nah, kalau Iya. seandainya nge-error, Dit, langsung cari orang ahlinya nih. Oh iya. Apabila emang benar-benar ada sesuatunya, makanya kan goib itu emang ada, dimanapun itu ada. Di mana itu tempat ada goib. Jadi pemirsa AKC, kita harus ambil dua kesimpulan gitu. Validnya kita cek dulu, validnya bagaimana. Oh, apa ini benar dari energi goib? Oh, apa ini benar dari kesalahan yang disebut dengan sistem errornya? Apa itu benar dari TV-nya yang rusak? Atau mainan anak-anak yang sering bunyi gitu. Atau piano yang sering bunyi. Loh, kan ada kisah-kisah kayak gitu kan. Gitu, Dit. Ada lagi yang mau diceritain? Iya. Waktu dulu istilahnya pengalaman apa gitu. Nah, kalau dulu pernah juga tuh pas di depan rumah ada saung. Lagi ngumpul sama anak-anak. Anak-anak rumah lah. Nah, dari situ udah sekitar jam 2-an masih pada ngobrol. Nah, di sebelah sana, sebelah pojok kan ada kayak kandang ayam. Jadi tuh kayak ada orang ngetok-ngetok martil. Lagi kayak matekin paku itu, Oh, tak, tak. matekin paku. Iya. Oh, berapa kali itu bunyinya, Dit? Itu hampir 4 kali. Bunyi. Tapi udah dicek? Nggak dicek. Oh, itu dia. Seharusnya cek dulu, Dit. Takutnya pas dicek bukan orang, gimana? Oh, takutnya medi. Iya. Waduh. Kalau dicek, kita cek dulu. Kalau itu dilihatnya medi, ya udah kita merem. Gitu, caranya merem. Merem. Iya. Kalau itu kita melek lagi, medinya masih ada, gitu kan? Suruh dia gantian. Gantian? Merem medinya. Kalau dia merem dia kabur. Itu gitu. Ah, payah ah. Nah, dari situ makanya kita cek dulu kebenarannya, validnya bahwa ini emang goib apa ada orang yang lagi ngetok-ngetok gitu. Ya, pas itu juga Adit tanya temen-temen Adit kan. Denger gak suara kayak ketok-ketok martil gitu? Dia bilang pada nggak denger. Gitu. Ya, nggak tahu Adit halu apa gimana. Oh. Tapi emang benar jelas suaranya gitu. Iya. Jadi benar-benar istilahnya benar-benar dari cuma beberapa orang aja gitu yang denger gitu. Iya. Itu pemirsa KC. Jadi dimanapun kalau kita lagi istilahnya lagi ya bahasa kita dia yang apes mungkin kita yang apes ya, wallahu alam gitu kan. Iya. Ya kita ambil makanya kesimpulannya, maka jangan sembarangan gitu, Dit. Lagi galau di saung, mikirin siapa di saung, ya udah. Diajak nongkrong ya kalau galau di saung ya jadilah. Ya, demen iblis, jin, qorin itu demen. Demen istilahnya buat ganggu orang yang patah hati, yang lagi galau. Bahkan orang itu istilahnya lagi bener-bener sempit ruang hatinya, gitu, Dit. Pokoknya pemirsa KC hindarin galau, gitu. Jadi gimana? Jadilah pasukan anti galau gitu, Dit. Anti galau. Nah, di situ ya. Jadi pemirsa KC, jadi dari kesimpulan cerita-cerita si Adit ini, ya mudah-mudahan bisa menghibur acara malam minggunya. Yang nonton malam minggu, yang malam Seninnya I don't like Monday gitu, Dit. Mudah-mudahan terobati dalam I don't like Monday-nya gitu. Oke, segitu aja cerita dari Adit ini, panjang lebar, gitu juga panjang-panjang. Kasihan yang nonton, Dit. Gitu, lebar-lebar, kasihan yang lari, Dit. Makanya ambil pelajaran, petik pelajarannya, itibarnya. Kita lihat dulu kebenarannya, mitos atau fakta. Lihat, diraba, diterawang, terus diapain? Diapain? Ih, diapain terus dia? Diraba, diterawang. Dilihat. Ya, dilihat, Iya, bener dilihat. Nggak kebenarannya? Kalau nggak benar, berarti itu bukan goib. Oke, bisa aja kita akhiri. Mudah-mudahan ya Allah kasih kesehatan untuk yang nonton AKC Misteri. Amin, amin. Dan juga dikasih kesehatan untuk Adit yang udah Amin. Hadir di studio mini kita ini. Mudah-mudahan Allah kasih kesehatan. Amin. Dan dilapangkan rezekinya. Amin. Dideketin jodohnya. Amin. Akhir kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.